J'espère que vous allez bien. Bonjour tout le monde. Je reviens vous voir aujourd'hui pour une recette du salé. Donc à ce qu'Inch'Allah on va préparer un petit plat, un gratin aux légumes qui est super bon à base d'aubergines et de pommes de terre. Donc là on va faire une sauce tomate. Je vous dirai les ingrédients au fur et à mesure bien sûr comme on a toujours l'habitude. Donc là je vais commencer. Moi j'avais commencé déjà. J'ai fait cuire des oignons, une compotée d'oignons pour ne pas être trop longue, donc j'ai pas tout filmé. Dans le même l'huile يستخدمها إلا فصلني مي سباغيتي فصلتني تيشيرت. Je vais vous la montrer tout à l'heure. كيف مازال يسحمها bien sûr. الدماغ 3 كوز داي هكا اختي غاف خلوط. جوست تسرحتي ريحاني نستكان. انا نو 2 tomates fraîches râpées. Non, une petite cuillère cannequette de tomates concentrées. C'est une sauce tomate très rapide et très simple et bonne. ديري طاباكي زمرمه كنت فغام تسرنو زعما شطح لا فيون داشي ما فغام كاينين ناس كيف غتخمر كانوا ليغوم لازم ما تخمم الطون دونك اخمر كلشي كي السجاره ما يتخنا كوا كو سوا. نكوماسي نخدم شويه نفلفل بركان هكا نفس التجغلطه مش تحس مليح لا كويير هكايا. هذا نوغ شويه الملح ذا غنيه تجغلطه مش تحس كان. هذا نوغ زعتران لو تان جو مي ça donnera un très bon goût. Une fois que تقلي بيان تقلي لا طوماط نينا هذا دابا شويه بومان نفس الكاس بومان ميم با ريستيا اتجغت بيان تنقصك بيان لا تغال كونسونطري. دونك نعاود بور لا صوص طوماط مكينيش خدمه 3 فدنين تيشيرت تيجغلت طوماطيش كونسونطري بواط سنف لي طوماط فريش على بيرفونت هي غشطح نزعيطرا لو تان الملح شتو فلفله بركان نفس الكاس بومان شويه كاينه كاين باسكو نحوجها لا كونتيتي تاع مقرات اتنجت بيان ايمرنا دو نوغال بور لا سويت هذا ونتسنى لي زيتاب دو نوتر غراتان ا تو تالور. قليو غالغد دونك نكمل لو غراتان غير وندير ا باز دوبرجين. دونك كاين دي كيلو برجين سباس ديال الفور فيه يزمرت نون بتي كوب en petits cubes. Après ملحقين ياسن شويه نزيت ريحتنا الفول فريمون نتقلي مدبرتي قرينون فريمون نتفورم. دونك moi l'aubergine je l'ai coupé en petits dés, je l'ai mis dans un plateau. J'ai mis un peu d'huile et un peu de sel, je l'ai mis au four au lieu de mettre en friture. Vous pouvez aussi mettre à la vapeur comme vous voulez. La patate البطاطا دغني كيف يزمر مشطوح خمسي البلاطو ملحقت ياس شويه نزيت ريحه الفول فريمون تقليم سي انكور ميور sauf que on essaye de temps en temps تكس القليان. donc de fromage c'est facultatif. un oignon دما تفصل تم قرانت اللي غسالتي الشيرت زعما كان لي اون غرو الشيرت تاعه. je l'ai fait en compoté. C'est notre sauce tomate qu'on avait préparée, elle est prête. Donc on va commencer. Et vous pouvez rajouter le thon dans la viande hachée مثلا. C'est facultatif aussi كل يوم فيك حمل. دونك كنخدم هكا ندم لا صوص اسني كيكي غادي ندم لونيون on prend nos fromages
كاين اذا كي دماغد 3 بوم دو تير تيل مسينكان مقريث المشطوحيث 3 aubergines راني تي مشططح دونك لا كونتيتي سافو ريفيان كل يوم نامي ونقرا زمر ترنوم لا فيوند هاشي اكزومبل زمر ترنوم دو بولي هاشي زمر تخدم طون لا هكاكي كو دي ليغوم سون ريان ميتر وكنخدم هكا انا نو لوبرجين النار هادي فغان غراتا سوبر بون جو vous le garantis et je vous le promets هاد ندم لا صوص نيا تنرمي ياكل كسفله هكا هذا نشط حكي الفريدي كوران نسلحو ياكل كسفله ينس كاين لو بلاطو هنا كنت ولا مديته زواره je l'ai beurré خدمه شويه نبولفيه donc là on va passer à la sauce qu'on va mettre dessus je reviens tout de suite اقلا نوالد دونك خدمه هذاكيا الكاس المفصويف كيا اسنرنو le fromage blanc fondu تسام لا vache qui rit دماغ une bonne cuillère bien remplie 100 grammes à peu près زمرا ما توزنم كم زمرا اسخن كان كاس تنون اسرنو لو شيدار كي نسير كي en tranche donc زمان ما تخدمو aussi une sauce béchamel toute simple mais là nous نحملها les sauces béchamel donc ça c'est une sauce très très bonne vous allez voir ماشي كاينه كارت نخدم vous allez voir ce qu'on va faire donc وكاله كيف ورا تناوي نتسفسير وتسفسير الفرomage كيا ادو غالغ ان شاء الله pour la suite. Donc le voilà le lait qu'on avait mis avec le fromage. Il y aura comme une crème un peu consistant. زي شويه. كاين داكي j'ai pris 3 œufs. Donc كنستخدم 3 ملالي. نغربا انا كل يوم شي بغا شي على كونتيتي. كاين بركايه. نخدم ومن طون نربيه اسني شويه الملح شويه كان باسكو زعما الفرomage يسعى الملح مي اسني هكا شويه كمان انا نو شويه فلفله بركان زعما ما تيجم لو فرomage نير تيجم فرomage فوندو مي aromatisé ولا ملان وذيك لان aromatisé donc داك قلي سماره une quantité تفري d'une sauce à tasse la sauce donc j'ai mis juste la moitié خدمه كي وكنت شميه غير خضرينو puis doit lire si je peux rajouter un peu ou pas كاين داك سالمون شويه باش تسعوغ لا بارتي نوساون كروستيونت اي بان اوسي دونك زعما ما تخدم بلوس دو ليغومات بغا نغنيا كاين اذا كيس جي ان بو دو فرomage رابي استرنو سوفلا vous pouvez mettre d'autres légumes et vous pouvez mettre des viandes, vous pouvez mettre le thon, sinon que des légumes comme ça. Tout est cuit au four, donc il n'y a vraiment pas de mal. أثر الفور دي بسودة شالر كانوا كسر bien. Après شالر souffle juste باش كنير أدي زواج تحت الفرomage là et je vous montre le résultat tout à l'heure inchallah. Le voilà notre gratin, il est cuit. Donc مازالت يرغى مليح في غير هذه يسمير جلي ديكوبي ديريكتومون يوكنو في تسكينه تولي ميم كي كبار هذاه les légumes sont bien cuits vous voyez les œufs مال سنتخدم la sauce نيا sont magnifiques ماشي تيقو رانين تفضل les œufs تيقو رانين je l'ai laissé environ 20 minutes dans le four كنيو النار je l'ai allumé du bas ملالي après je l'ai allumé un tout petit peu ou juste باش gratiner je l'ai présenté avec un peu de pain et un peu de poulet comme vous voulez ça vous revient.
Donc pour cela, je vous dirai alors bonne journée. J'espère qu'elle vous a plu la recette d'aujourd'hui. Je vous dis alors au revoir, à très bientôt.